umuhungu wese wama uri kurasaba muryamane n'umukobwa umubesha ko mukundana uzomukunda karamata uzomutwara kuri mariage mu bisanzwe wewe uri umwicanyi mu bandi wewe uragira viol parce que tu as violé ses attentes émotionnelles tu as violé ses attentes sexuelles tu as violé son esprit conjugal ku buryo bwaho à un certain moment kumubesha ngo tuzogira mariage juste kugira bigire finalité ya sexe gusa urumva umusanzwe ubumwisha ico ni clair ico abantu bakimenye kibe kigutyo onye umuhungu nawe iyo yamenyereye amasexe cyane umuhungu aba blessé muri ico no kwita muri esprit conjugal yiwe nuvuga yuko umuhungu yamenyereye sexe ntiyidesida ngo nzogire mariage aguma ashaka agira tourisme sexuel nukuvuga aguma ashaka kuvura aguma ashaka kuvuga ugasanga nuko gaturindire mbanze ndakwiyumvemo mu majambo rimwe mbanze ndakwiyumvemo kuko umukobwa kugira atange sexe nuko aba yakwiyumvisemo umuhungu nawe akeneye sexe kugira kwiyumvemo umukobwa yerekeye abafiance bimirije mariage biratomora bamwe bimirije amadate gusa birembazwi na yadote n'abari marié hama n'abari marié abandi bose mwebwe mwagiye kwiyambika impuzu itari rwanyu ibyo mubimenye nico gituma mubona akajagari ga mufise amatante ari vide de vie du cadeau du sexe kubera iki ce n'est pas de vous vous faites des fausses attentes. ndabaramukije mwese muriko muradukurikirana LC Greta muri kumwe kuri micro ni kuri ingoma 257 nkuko vyama murazi ko tubakunda kandi muradukurikirana turabasavye rero mu mubandaye mudukurikirana mu biganiro bitandukanye tuza turabakoresha no musi rero ni emission za gukora tufadikanije na chaîne ya Magic TV reka ndavuga ikaze binushe nawe abaramutse abakunzi ba Magic TV. Bakunzi wa Magic TV mumeze gute murakomeye kuri micro nikunda 11 minutes nko yisaje kubivuga hama ikiganiro cino munsi ni ikiganiro kiri special tari ikiganiro kimeze nk'ivyo twadukora cyambere reka mbanze ndababwira turi kuri Hotel Bel Air ni hotel nziza cyane hotel mu gihugu cy'u Burundi kwanza muri ville ya Bujumbura hotel fisi ibintu byiza ni hotel ibafitiye n'uturusho muri iyi minsi cancana ibintu by'ama Saint Valentin bafitiye ibintu bishasha no kuvuga iki nko kuri munsi wa Saint Valentin hari ama réduction ku mivinyu ku machambre mucyabumva kandi n'umunsi w'abakundana mushaka kuza guhera mu gitondo na petit déj mukaguma hano ibintu biranze narabarambira reka mbanze indi ndabibabwira vya Bel Air ndabwira ikiganiro cy'uno munsi ariko ikiganiro tugira tuvuge amakesyo twatumiye umutumire wacu n'umu specialiste mukunze kubona ku Magic TV twatumiye umutumire kugira tumubwire amakesyo abantu bacu abakunzi wa Magic TV batwandikiye batugiye ibibazo bafise mu bihe vya misi yose mu nkundo barimwo nabipfuza gukundana n'abasheri babo ariko bafise ibibazo rero si vyose twazanye nibibandanya nawe ni wabona ushaka kuturondera so reka twakire umutumire wacu hama n'ibibazo turaza turahanana tubisome mu vyumvirize hama n'igishu muzironke ego reka twakire umutumire wacu Beni karibu. Ça va nashitse de toutes les façons je suis bien mwakoze kuntumira kandi nibaza yuko bizogenda neza nje kwitega ibibazo bagira bambaze no musinza kwigisha ibibazo bagiye baratuha abantu batandukanye batubwira ati byo muntu mwa mutumira turabasavye mutubarize ibintu bijanye no Bera Merci beaucoup Najwaranya qui pour la première fois. OK, merci. Abakunzi ba Magic, bakunda cyane. Rero mwandaye mutukurikirana ibibazo vraiment ni byinshi kandi bi très intéressant. Ego. Muri février nivyo twatwifuje hama Beniko yatwemereye reka tugire ko nazi ko ari je notangura ikibazo ca mbere muranyemereye. À l'aise. Merci. Ikibazo ca mbere kiravuga gute umuntu yogera le sexe n'urukundo. Comment gérer le sexe et l'amour? Bon, nibaza yuko iyo umuntu avuze sexe na amour par contre nuvumengo umuntu yokivuga ni gute twogera ibikorwa mpuzabitsina n'urukundo uko le sexe en soi yagize alors d'abord icambere hagati ya sexe n'urukundo novuga ko harimo la dimension y'ubwenge siko
bavuze kujera no kumva ubwenge iyo ukiye gukundana atabwenge burimwo uramererwa nabi kandi iyo ugiye kugira amasexe atabwenge burimwo uramererwa nabi no kuvuga yuko uburyo bwiza bwo gushobora kuba neza hagati y'ubuzima bw'igitsina n'ubuzima bw'urukundo harazamwo ubwenge mbega iki kintu naho ndagishaka kimarira iki mbega iki kintu naho ndagikeneye kimarira iki donc nabaza yuko la meilleure façon yo kubigera il faut que ça soit un peu la dimension y'ubwenge ikaja hagati y'urukundo n'igitsina hama ubwenge bukaja hagati kugira bumenye kuko kimwe gishushe rwose kitagiye mu bwenge kiratwara ikindi mu bindi kandi ikindi naco gishushe rwose kitagiye mu bwenge kiratuma ikindi gishuha donc hari abantu ari difference abantu bategezwa kumenya en fait hari abantu bagira sexe badakundana bakabigira just sex friends mugabo bivanye na tension yari muri iyo sex bigavyara urukundo bagakundana uratahura hari n'abandi bantu bakundana urabibona kubera bakundanye cyane irimo tension nyinshi bigatuma baja kugira sex kandi atamugambi wayo wari yafise uratahura donc rero no kugira sex mwari musanzwe mukundana hamugaca usanga certain moment murasubiye kwankana kutashuhiranira kubera sexe yabaye donc rero urumva ubwenge rero muri yaho ugira buje nivyo byose bon ako kantu nkeneye uhereje ko niko kantu kujya usanga cancane bikunze kuba ku bahungu ugasanga aragukunda aguha care kubera mutararyamana ubaze kuryamana care ziraheze ukundi uraheze ugasanga ntakigufata comme avant. Alors, donc ni ahubwo bice bijana n'ikibazo je nari mfise bambajije bati none kubera iki les hommes iyo muhejeje kugira iyo sexe après ça bahinduka ukamenga hari ikintu kishange yahora muvugana aguha makeya menshi cette fois-ci ugasanga vraiment muvuye no kugira gukora ayo mabanga ugasanga namwandikiye ni ugumu mwandikira we ntanavyibuse no kuboraza bakobwa ko turi sentimental. Bon alors urumva igituma urumva gari kibazo cuko abahungu benshi bagize sex n'umukobwa bica bigabanuka byo kumushuhira byose bihagaze ku kibazo kimwe nuko tabyaro turaronka peut-être turavye ku byo tubona gauche à droite ku byo dufise naho uvuga ati mu bagenzi biwanje abamaze kugarekugwa n'abamaze kumana aba bari benshi n'abari bake alors icambere ko cabaye niki imisi yose iyo umuhungu atangwe gabanya kariro ku mukobwa kwera baryamanye afite ingorane suko baryamanye ingorane yagaze kuko baryamanye ingorane ni ihagaze mu intumbero yo kuryamana yari yiye c'est ça en fait en fait on fait le sexe pourquoi quel est l'objectif et sexe twakoze nimba twayikoze kugira turyohera akanyamubiri okyo baryohera umubiri none afere ingine uci usaba urukundo naje kugira dukore gusa uryohera umubiri uzo uri kurangora ama nimba twayikoze naho kugira dushikora dukundana kugira dushikome dukundana aho biraza gutuma dukundana gusa rero ingorane ho rikunda kuba niyiye ni yuko no munsi umukobwa aragira sexe n'amamuru menshi n'amatension y'amamuru menshi umuhungu nawe yagize sexe juste pour le plaisir ashobora kugira ugasanga rero wa mukobwa après ya sexe aciye yumva urukundo rwa cyane aciye ashaka kiya cyane wamubire nawe amaze kwejakira bigaca bitakara et surtout que umuhungu aba yamubwiye afite il faut kuvugisha mikuru cette fois-ci kuko umuhungu aza yamubwiye ngo turakundana mukumusaba ibyo byose aba yamubwiye mwijeje ibintu byinshi ama mariage n'ibiki par contre aba type ngira bashobora kuvugisha kuri ati wewe tushitse muri bijya umubujama urumva ariyo message imwe nagira ntange vraiment mumbabarire je vais être très clair parce que ça devient criminel aujourd'hui wa muhungu wese wama uri kurasaba buryamane n'umukobwa umubesha ko mukundana uzomukunda karamata uzomutwara kuri mariage mu bisanzwe wewe urumwicanyi mu bandi wewe uragira viol parce que tu as violé ses attentes émotionnelles, tu as violé ses attentes sexuelles, tu as violé son esprit conjugal. Ku buryo bwaho à un certain moment kumubesha ngo tuzogira mariage juste kugira bigire finalité ya sexe gusa urumva umusanzwe ubumwisha ico ni clair ico abantu bakimenye kibe kigutyo onye umunsi yaraharawe yuko abahungu bose usanga abahungu benshi bakora abwira umukobwa ati ndagukunda kandi ngene ko tuzobana vraiment nshaka kunyemerere nta problème bamaze kuryamana
and then ntamenye umuntu aho yaciye ugasanga nuko iyo ni viole mu bisanzwe iyo ni viole abantu bayimenye ko no gufata ku nguvu ubu muhenze tu as joué avec ses émotions icyo tukivuge kuko duharuye abakobwa bakomerekejwe n'ivyo bintu ngamu gisagara ca Bujumbura cyangwa ni benshi nta tabiharo biraba ugasanga nuko rero maja mu make ico nagira ni ishure iyo nububeshi kandi nugufata ku nguvu umuntu kandi mu mategeko birahana Ben tukiraho nyene hari uwabajije ati sex irafise akamaro mu rukundo Alors, je retourne. Sexe irafise akamaro, par contre irafise akamaro ku mubiri. Biratomoye. Irafise akamaro kuri santé. Biratomoye. Mugabo kugira igira akamaro mu rukundo ni mu gihe d'abord urwo rukundo ruba rufise intumbero y'ubuzima. Biratomoye kuko urabona nk'ubu abantu bubatse muri bakoze sexe irabagirira akamaro urabibona ko bavuga ati turi muri normalite sexe tugira iri kwiratwunga naho harimo amaderapage y'ibintu bimwe bigenda nabi mugabo iyo ugize sexe naho ata objectif y'ukubana mufise hama hariyo kakano ko muri conscience kakwagiriza tu tusidanganyani umuntu wese baragirizwa mu mitima nitubeshanye mwese ari uwagize shaka kugena umukopi wa vyaryohewe ejo canke hirya ejo haraza kakantu wadekonye haraza kakantu mbega ntava mpeba haraza kakantu mbese nasamye haraza kakantu mbega azongonsidera gute urabona no kuba abahungu karaza bo abahungu si cyane abahungu si cyane abahungu si cyane mugabo ku mukobwa karazamwo umuhungu nawe iyo yamenyereye amasexe cyane umuhungu aba blessé muri ico no kwita muri esprit conjugal yiwe nuvuga yuko umuhungu yamenyereye sexe ntiyidesida ngo nzogire mariage aguma ashaka agira tourisme sexuel nukuvuga aguma ashaka kuvura aguma ashaka kuvura ugasanga nuko kubera iki uko agira sexe niko valeur yo kurongora icika oro aho umukobwa nawe niko yumva ko valeur iriko irononekara urabona ati mbiga kumaze kumuha une deux fois hewe anyumvira kwiki mbiga sinohagarika urazora akenshi inzo kizokwereka abakobwa benshi uzobona iyo conscience kira mu travail umutipe we nomfata ngo barabigira sexe bumvikanye uzawumva chérie duhagarike ibi bintu tubanze turabiye tuko turaja iyo message urabona turabiye tuko turaja urabona ibintu byabaye byinshi kandi je vraiment bingeza ahantu alors que niyo gufasha ku nguvu atangiye kudevelopa nguzo ya crise de vulnerabilité urabona baraduhagarike ubanze tuanze tuyage mbega tuko tujahe mbega tuko tuvahe urabona cyangwa ufise umugambi wuhe urabona harya mu bisanzwe ababaye mire ni question mu mutwe w'umukobwa ati mbega ntazona mbega bibintu urabona ugasanga nuko c'est un peu ça ikibazo gice gikurikira mu bibazo nari mfise no wabajije ati mbega womenya gute umutipe wa projet igihe muri kumwe alors cyangwa umukobwa wa projet umutipe cyangwa aba projet kuvuga umugira mwo kubakana umenya gute umutipe muri kumwe cyangwa umukobwa mwo kubakana je le donne clairement abantu bimenye signe zitatu zerekana ko umuntu muri kumwe ashobora kuba jodidia ashobora kuba wa projet kimwe agukunda gratuitement nukuvuga urukundo gratuit nukuvuga urukundo nukuvuga urukundo rumwe avuga ati jewe ndagukunda même avec tes défauts tes qualités je vais supporter retamo ica kabiri naho numuntu akuri transparent kuvyakora no kubutunzi bwiwe abikwereka ataca guhisha hama wajute ko akwemplikamwo akushiramwo agushiramo parce que nta kintu kizokwemeza ko umuntu ari uwo mu buzima bwawe atabugushiramwo musidanganyani musidanganyani nukuvuga yuko akwereka ivyo akora akwereka ubutunzi bwiwe mbere akabubwira ati jewe kugira ngo ndakwereke ko nkene ko tuzobana je t'implique je ndaba témoignage iri concret témoignage iri concret jewe igihe maze kudesida que umugore wanje tuzogira mariage naciye mba transparent muri byose même au niveau finance même au niveau ya makonte
twese turasinyako tumwe kimwereka yuko Gukundana. donc naco Konte nyira vyose urashira. byose none ni igiki si vyacu none no ko ndagushize mu buzima Si bwanje wawe. ndakwima gushira muri koti wacu Ntibiba. ntibikunda kuko urumva tubijera hamwe rero ntitubeshanye hasigaye hari ubusuma bwinshi mu by'urukundo byinshi hasigaye ubusuma bwinshi urumva kritere ya kabiri ni uwukubwira ivyo akora akakwereka ubutunzi bwiwe akanakwemplikamo mu maproje yiwe no mu buryo bwiwe hama nabo bikaba reciproque umukobwa bikaba reciproque ntimuzi urukundo rudugiye mugiye muri iyo dimension urabona je vous invite turi muri bintu vya Saint-Valentin hari uwo mukundana ataragushira amaproje yiwe ataragushira mu butunzi bwiwe hariho uburyohe bw'urukundo utarumva bwa vrai uracari mu mikino uzoheza amagame wavunaguritse hama uzobimenya voilà ica gatatu naco rero ica gatatu n'umuntu akwemanga mu muryango mu nshuti urabibona ari prememe yuko kwemanga imbere ya leta n'inzeya mugabo Ben abantu ho kwemanga abubu rero aho bagiye Ntushobozwe. nanyo kurara mukwereka nanyo kurara muhamagara akamwereka mugabo umenye yuko nibisanzwe okay na problème uraziyo usanga yagatse atacu babwiye ko babonye benshi ego na problème muri ivyo bitatu Ben ayikaragira, uzokwanaliza. muri ivyo bitatu muri ivyo bitatu kameme harimwo bibiri bikomeye Ni cyangwa kameme bitatu bibiri. bikomeye urabibona uzora ko muri ivyo bitatu agushiramo kandi degré finale Ikindi ni kijya kintu- cya kabiri abo bahungu n'ababeshi n'ababeshi iyo arakwereka ko ibintu abifise ibiki mugabo abikubwira ku muntu umva biroroshe nakubwiye je navuze akantu koroshe Easy, clear. umuhungu azokubwira ati nyene kuba usinyatore kuri konti wanje okay yego ikindi kibazo kuko igihe cyose habaye sexe hariho changement ku muhungu no ku mukobwa kandi iyo changement si imwe uko jewe mweje gukora sexe n'umuntu mukundana umukobwa kenshi areyagisa ukwiwe n'umuhungu akareyagisa ukwiwe ni ukuvuga twebwe biratumarka cyane nk'abakobwa abahungu nabo ukasanga iki kibazo cyava kigaruka ku byo wagiye urishura ariko gute umuhungu sexe kuri wayifata gute umukobwa nawe sexe kuri wayifata gute ok biri clair nuko biri mu madimension scientifique menshi alors mugabo d'une façon pratique j'aime ko mvuga ikintu gituma umuntu wese aca yirokaliza muri contexte ya umukobwa n'umuhungu nkunda guha akarorero sexe y'umuhungu ikorana plus avec son cerveau kuvuga umuhungu nivyo ni mu mutwe n'akarere tandis que sexe y'umukobwa ikorana plus avec umutima wiwe uzorabe akenshi abahungu bagize sexe n'abakobwa abakobwa bagize sexe n'abahungu abantu bakomereka ku mutima n'abakobwa beaucoup plus ivyo turabizi ngaha muri societe tandis que umuhungu nawe nakomereka ku mutima komtere umuhungu akomereka mu bwenge bwiwe acaba nasubira kugira ama esprit de concentration par rapport à ça nasubira kumva ko abaseriya ku muri relation ugasanga nuko nukuvuga yuko umuhungu arashobora kuryamana n'abakobwa 80 atanumwe akundamo ari juste curiosité sexuelle atanumwe akundamo mugabo abakobwa ikikwereka ko sexe yiwe ikorana n'umutima uzobibona niyo uri muri relation n'umutipe mukundana urabibona dufate ko umukobwa wisoneye utaryamana n'uwari we wese uryamana basi n'uwo mukundana urabibona n'uyu uri muri relation uzorabe umuhungu niwe amafise tendance yo gusaba sexe bwa mbere sinzi ko mubitahura alors mugabo ari aga question utuntu tuca tuzu tureplique umukobwa agira tukwereka ko umukobwa sexe ikora n'umutima ari twatundi chérie banzurindire tubanze tugendane tubanze tumenyane tubanze dukundane hama tuzobiraba biriho vraiment biriho cyane ndogasanga ati banzurindire urabona tubanze turabona abashaka banzurindire mbanze ndakwiyumvemo mu majambo rimwe mbanze ndakwiyumvemo kuko umukobwa kugira atange sexe nuko aba yakwiyumvisemo umuhungu nawe akeneye sexe kugira kwiyumvemo umukobwa atanga sexe akwiyumvamo umukobwa atanga sexe mugihe akwiyumvamo muri mécanisme iriho neurobiologique c'est nabitanga gose nuko umukobwa
akeneye kubanza kukwiyumva bo mu mutima Kugira- kugira yeah. mugire sex tandis que umuhungu nawe akeneye ko mugira sex Kugira kugira kwiyumvemo. kwiyumvemo rero yuko akenshi rero hari igihe bishika kabeme ntibishike uko nyene mugabo akenshi uzosanga nuko uzana n'umukobwa akubwira ati banza urindire tugendane tumenyane abanza kwiyumvemo kuko nimva ko yogira sex hewe none ubu nyene ucubigira uko nyene none baye impene ga ntuzeho inka hari akandi kantu turi kuri ico kintu ugasanga umuhungu uwo mukobwa yarihangaye ngo bamubwira oya umuhungu akarindira ugasanga umwaka ibiri bari kumwe 3, 4, 6. umuhungu akavuga ati ehana jewe ndaguhevye kandi la meuf Croise. arabona yuko umutipe amukunda ari bon ari là toujours Croise, umugabo nda- mariage itabaye naho twakundana imyaka 10 ntigipasa So- ivyo bimeze gute okay ico cyariho kuko nanjye ndacashaka ncinongera hacambwira hari igihe umukobwa acavuga ati ego basi ndemeye ujye umukobwa amaze kwemera kenshi umuhungu acavuga aho ubu nuko byari bimeze bwa bundi nari bwibike agaca guheba bon urumva ayo n'amaka particulier tu vois n'amaka particulier ashobora kuba ashika bivanye n'umuntu ngene yakuze mu ndero yiwe bivanye na les attentes sexuelles ziwe bivanye na les orientations sexuelles ziwe ugasanga nuko mugabo akenshi jewe tube clair je vraiment je suis désolé de le dire ainsi umuhungu cyangwa umukobwa azoguheba ngo kwera mutagize sexe si uwawe ah bon ebana bibe clair. okay Dans un contexte psychoconjugal, le sexe, ce n'est pas la finalité. Ok. Le sexe, ce n'est même pas, mugabo, c'est ari izindi valeur ziriho. Biratomoye. Kuko ariyo nguko ibaze nkunda abazi kibabaje. Peut-être abandi baraza kuvuga. Uguhevye ngo rukora mutagize sex. Nuguhevye kwera mwagize sex. Ni iki kibaje kurusha ikindi? ubuhevye kubera mwayigize nico kibabaje yego ni wabo baziki uguhevye mwayigize muvyo babaje mugabo utayigize se normal quoi nangiye Aho ni ku bakobwa. Mwibaza ko ku muhungu ikibabaje ari ikihe? yuko agiye uko yagiye avuga ati aranjaye yuko nacyo cyane ko ko twabonye ko hari abakobwa bidoga ngo ntanasaba yego Urumva nagira mvuge muri culture y'u Burundi baravuga ngo nta mukobwa yosaba umuhungu aryamane canke ibiki tusa urabibona alors bijya bintu mumenye umukobwa na wene n'umuntu ashobora ku ari abakobwa bafise des énergies sexuelles ziri poussées bafise ama appétit sexuel ari augmenté ugasanga n'umuntu akunda sexe je ndaza ari abakobwa bavuga ati bene ndakunda sexe kandi jewe umuhungu atangiriye sexe ni ntibipasa urabyumva dogasanga nuko n'ivyo hari n'abandi bafise stress rero jewe ari urumva ça peut déstresser si tu veux ça dépend de la façon dont ça a été urumva ico nashaka kuvuga ko bashinga na façon umuhungu n'umukobwa arafise droit yo gushaka kugira sexe iratomoye par contre il faut toujours mettre cette dimension ndayikoze shaka kuryoherwa gusa cyangwa ndayikoze fise umugambi uwe derrière biratomoye bibe clair kugira ntuzoza uraja guta imihari ku bantu urabibona hama ikindi naco hari ikibazo c'amakiba mbega ngo udakoze sexe ngo ubunye wimenyereze ngo mu rugo bizokunanira ajya wanda wasa umwizogo ntiyora umusanzu par contre mu rugo binanira plus wabikoze kenshi kuko aragera igihe ses énergies sexuelles zaramaze kuba corrompues ou vidées. Le problème même c'est pas ça ahubwo bavuga ati mwe muri en couple ntimugize mukazoja kugira sexe mwamaze gushika mu nzu kite dike ujya muntu muri kumwe afonctiona surtout abakobwa tu sais arafonctiona ni wasanga bimeze faux nta problème nta problème umuhungu adafonctiona biroroshe kubibona kandi utarinze kugira sexe nawe turakuze ngaha il y a plusieurs tactiques de voir ko umuhungu akomeye upa kandi igize tweho sexe iri à l'extérieur très biroroshe c'est pas un problème c'est pas un problème donc dans ce sens là alors mugabe ikintu nagira mvuge ivyo abantu bitwaza ngo utagize sexe avant ngo nigiki kwereka yuko butazoshika mu rugo usanga agwaye hari n'igihe wigira ava akomeye hambwa ashika mu rugo akacagwara byose birashoboka tout ça alors gusa icyo nashaka kuvuga ni kimwe abantu babimenye nuko
ikintu kizogufasha umvano bose de près d'abstinence leta ipre d'abstinence indero twagize près d'abstinence par contre astuce ushobora kubaha ikintu kizoguha kwiyabstena siko urazanamo ubwenge mu madeziri yawe uzanemo tes objectifs ukeneye datavi muri deziri zawe hama ushiremwo n'urugero de ce que tu vaux de ce que tu vaux ntuzomenye kungene ubwo bupirisyo bwagabanutse kuko ndabatweze sinzi ko ari abakobwa ari bijuju canke abahungu ari bijuju navyo ndamenya navyo ndamenya urashobora kubona nk'umukobwa yikoze uradeja kugira muse neza iriya tout un investissement navuze ungene ingari iriya tout un investissement hama ugaca ugenda muri Paris ugaca ukubita amashoti y'ibisazi ugaca uryoherwa cane ugaca ugira ko tukonsort hama ugaca ureka umubire ngo mwatamanye muhuriye ngaho aciye gukora ko aciye gutobanga ntuzi imitongero yaciyemwo ntuzi abarozi yaciyemwo aciye konona ejo ugasanga wanyuwa wagize aciye mugira na sex atanikingi aciye gutera ninda utazi n'umuhungu wari wagaca atakara bibaza ko hagati y'uwo muhungu nawo mukobwa ninda ari kijuju la fille alors un peu d'homo kandi ivyo mvuze ntawe ndomye ko urutoki babiruje ngaho Bujumbura yego weye uritia franga zako umejibeshebedua afu ugaca wireka ku bubiri utazi ruvuye from nowhere mudasangiye n'ikintu na kimwe ngo nuko waborewe ugaca umusiga agaca gutobanga na bya bintu byose na za make up na rouge ni gaca gusoma yaruka kwibrosa sinzi rya iyo naborewe numva na odeur urabyumva ko nawe ufise indi odeur ugaca ujako ejo ati bekicu ico nagize iki nurabona abakobwa bugira ibintu ubemetiwe ako ejo ujya muhungu murazi nanye inde uyuye bakana koza n'izina ntugibuke nibyo mwakoze inde gahiwe ugasanga nuko donc guys quelque part bwa bwenge bwatakaye ya valeur yawe iba yagitse uratahura yafasha amaboko aragushira mu mushatsi aragira ibiki byose nawe urageba amahera batanze muri ya mushatsi urawibuka ntuze ngo cyane ugasanga nuko anaenda draw voilà anyway ikibazo gisa n'icanyuma bene babagize ngo naye ma précaution mwogira mukundana n'umuntu mu gihe mushaka kwirinda gukora sex avant le mariage. Bon, peut-être des principes comment éviter le sexe avant mariage. D'abord, pour éviter le sexe, bavuga ngo ibigira inama bigira like bigira imana. Jewe nama navuze ibintu biri clair. Éviter les lieux isolés. Ni kuvuga iki? Nimba wewe ukeneye kutagira sexe. Evita kuja kumuraba ku igeto yiwe urabitamo nibazo kubeje ngo zoko evita sex na problème ngo uzoza kundamutsa kameme oro nanje ntana salon fils igitanda canje ni materi shashe hasi urabona gucanye hama mumbire ari mutoza murakinisha mwe ari mutoza murakinisha ngo uvuga yuko no duhure hano ari public tuyaga ivy'imigambi yacu urayibona dukora ama activité dukora na madiri urayibona en fait il y a cerveau le premier organe sexuel de l'homme ni cerveau yiwe kuko hagize orabe abantu bagira sexe kenshi n'abantu badafite ico bakora daravi none sico dakora abafite ico bakora nabo bagira sexe kenshi n'abantu bamaze kuba dependa cyane kuri sex and then ugatsanga nuko none wowe umuhungu muzokundana nta mugambi mufitaniye siko nta projet mukorana na challenge nimwe y'ingorane muko murajara y'ubuzima mubona nari kujute kuryoherwa flirta kujute d'argent mutezogira sexe kubera iki votre relation il vide de vie relation vide de vie izogiramo plénitude de rapport sexuel. Merci beaucoup. Je répète. Relation. Il est vide de vie. Vide d'objectifs. Il va remplir des rapports sexuels. Trop de rapports sexuels détruit la relation. Ok. Nk'ikindi kibazo nanje urumva turegereje Saint Valentin kandi urafise aba couple yose kuragera ibiki hari ama couple ufise muri twubake niki impanuro apana impanuro ni Saint Valentin d'abord wewe kuri wewe uyibona gute hama ikindi kintu ushobora kubwira ama couple amoureux
y'ukuntu bashobora kujera Saint Valentin hatabayemo twa tuntu twa Feta Saint Valentin. Feta Saint Valentin hatabayemo caprice y'abagore ngo Torse n'abakobwa ngo je banyibe je hari abahungu batabitahurisha nk'abagabo ugasanga yanibagiye n'umunsi none wewe nihe conception yawe kuri Saint Valentin Sinda namwongerereje hari n'ibindi bintu biri mu mitwe usanga abakobwa twiteze amakado Ishugwe, gusa ishugwe ro 14. biteze mu gitanda Donc, ni gute rero izo zose ko ari zibiri izo mpande zibiri vyogenda urubanza rukaba ruzima biryohere bose ukaduhanura kugira ngo Batidode. kugira ngo Saint Valentin tuyijere neza mu makupe yacu hari abahengera ngo rodisi bakaca batanga urushwana n'abo bakunda Ok. Mais clair. Je vais être clair ici. Mais clair. Saint-Valentin, il concerne abantu bari fiancés, bimirije mariage, n'abamariye, abandi yanyu. Des copains copines bayi. gasubiramo ako kantu Je ne connais rien. Saint-Valentin, yerekeye abafiancés, bimirije mariage, biratomora. aho nyabo bandi bari Bamwe bimirije amadate gusa birembazwi Eh, n'ayadotse. n'abari marié. Hama n'abari mariye. Mama sha. Abandi bose mwebwe mwagiye kwiyambika impuzu itari rwanyu. Ya, ko ibintu Ibyo bikomeye. mubimenye nico gituma mubona akajagari ka mufise amatante ari vide de vie du cadeau de sexe kubera iki ce n'est pas de vous vous Ya, faites des ya, fausses attentes kubera iki mvuze gutyo umuvalentino yari umupatiri Yego. ico yahowe ico yabaye ko martyrisé nuko muri ico gihugu yari arimo bari babujije ama mariage le roi l'empereur arabuza ama mariage avuga yuko imisore yose aja mu gisoda mugabo nk'umupatiri mu vyo yarajejwe yategerezwa kwigisha urukundo rw'abubatse akanategura abimirije kubaka aca bandanya iyo mission rero yo guprepara les fiancés au mariage ahezagira n'ama mariage yabo pour les mariés no kuvuga yuko bamwiciye ico gituma yitwe Saint Valentin ico gituma c'est la fête des amoureux bafise projet de mariage cyangwa bari muri mariage. Alors, en Asie, il y a fête commerciale, un cadeau, on a une perversion d'orientation. Le vrai sens, il y a Saint-Valentin, c'est pour les fiancés, les milieux de mariage et pour les mariés. Avant de me dire, ndabasabe yo mana yanje ahubwo gusa mwebwe bikubereye kandi kukuraba yuko lindira wewe utari umujene bambe utari umufiance bwa uri mu relation ubwo muhindura office CV affective sexuelle itarahera ahubwo raba Saint-Valentin kubera karyo udefinise neza ivyo ushaka muri vie conjugale avant que udefinise ivyo ushaka muri vie conjugale definisa ushaka kubiki nk'umugore wewe cyangwa nk'umugabo ushaka kudefinisa ko uzobiki qu'est-ce que tu vas donner na qu'est-ce que tu attends bibanze bibe défini urashaka kufisa kandi mukundana ariko mutarabona iyo muja uyu musi mukuru sigwanyu abadafise bobo baba ndibita baguma batwara abagabo babandi cyangwa ibibiki si vyanyu mwabona udustati tw'abantu nanumvise badafise cyane baza ko ari célibataire d'abord wewe atanda cadeau utafise n'umuntu mukundana igisuma rero igisuma tuyigisha ukuri pas de cadeaux sur des hommes ou des femmes qui ne sont pas les tiens ça c'est du vol qualifié c'est clair merci c'est clair clair amasitati yanyu kuva no munsi ahagarare dukoresha umwanya hari usigaranye ikibazo je ndanyuzwe vraiment n'icamatsiko yacishuriyemo I'm fine Benny merci beaucoup peut-être un message que je peux donner pour la Saint-Valentin kuri ni gute sexe yongereza urukundo canke urukundo rukongereza sizwe rukongereza sexe navyo imisi yose igihe uzokwa mufisa akantu kakwagiriza ngaha ntibizopfa vyarakunze kuronka le bonheur muri iyo dimension amour et sexe mugabo umunsi uzobikora uri légalement légale reconnu gucyanye bizokuduza bikugize inuzeya peut-être ubundi munsi muzogera imission yabubatse buwabaze le sexe muhira na le sexe avant mariage ugire bihinduka baraja muhira barafise muhira ngaho maja no hanze ijya n'ingeso yajabukanye mu rugo ko muhira ubwo bitaryoshe ça ne change pas ni ingeso yajabukanye mu rugo itakize acara ibandanyiriza mu rugo rero iyo ujanye ingeso mbi nta satisfaction zo pfa rumvise mugabe yatangiye sumbi mfise uraba satisfait abantu babimenye ingeso mbi izo kuranda satisfait
mugabo iyo uri mu ngeso nziza uraba satisfait y'ivyo ubayemo Cane donc c'est un gose. peu ça. merci beaucoup Merci beaucoup, Ben. En tout cas, Bene, urakoze cyane. Merci C'est à vous, Nanyut. merci à vous, merci. Nanize. Merci vraiment. Hama n'ibindi byose n'amachambre hariho réduction karibu muri Bel Air ni hotel nziza cyane siko tindi bazaraza kuyibereka. Hama je naringejeje aho ese. Yego. En tout cas, Oya, reka vraiment. dushimire abariko baradukurikirana bariko baradukurikirana baciye kuri Ingoma 257 baciye kuri Magic TV, Check. La nkuru nziza aratanze. Eh, Mais ça va. Merci bien. Ni bayaga vraiment. Merci Wazitanze bien. cyane. OK. Nyinshi kandi vraiment. oya, zira- Peut-être que on a désillusionné les attentes. Yego, ariko mugabo il faut urumva, ko abantu bamenya il faut ko ukuri. bamenya ukuri. Yego kurabaza mbwa ukuri kurabohora nako. Reka rero. Tugushimire rero Beni Merci ndayishimiye à vous. kunda kuduteramisha kandi tubona ko hariho ivyo wigisha benshi baratubwira ko bakuravye kandi bihindura mu buzima bwabo ibintu Abo byinshi. jenzo genda Beni informe. Hajya Beni uratanga amaklasi. Gutanga ama classe. Genre abantu bashaka kumera nkaho. Amaformation. Uduforome. Amaformation. Ah, minuse. Tuzoyivugana. Ntihagera imyaka, hagera mu mutwe. Muri twubake karibu kuri page ya Facebook muyandikire inbox mukeneye kuja ama group Hari WhatsApp. abidoze Ego bavuga ko harabaye Facebook, justement ego ndabira Facebook kubera ari equipe de communication iri kwirabashiramwo. Donc n'abagikeneye bakeneye kuri kanyigisho zanza régulièrement muje kuri page ya Twubake. Facebook mwandike twubake mwandike muri inbox mutange numero yanyu babashe muri group WhatsApp muvuge kuri umusiribateri cyangwa uri marié. Merci. Bene aba diaspora bakunda kubwira kuki atavuga Instagram. Na Instagram Na niko ifisi. bashaka Twubake. nitwa kuko nyene Okay. bazobona ka logo donc il y en a voilà. Okay. Beni tugushimire cyane. Murakoze namwe. Merci beaucoup. Merci bien. namwe mwakoze mwaduhaye umwanya wanyu turakunda cyane mwandanye na Ingoma 257 na Magic Channel TV turakunda merci cyane.